Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma jätkan enda mängu projekti, mis sai siis alguse InfraWorks 360 modelist. Nimelt sai sealt eksporditud üks infrastruktuuri projekt Saarema silla näitel ja mille lõpptulemuseks oli siis see, et ma sain vabalt selles stseenis ringi liikuda. Ja me vaatasime tol hetkel sisuliselt ühte objekti, mis andis meie mängule keskkonna, milles me saime liikuda või mille peal me saime siis liikuda. Nüüd selles videos me täiendame enda stseeni objektidega, mis siis saavad mõjutatud autoga otsasõidul. Nii et seda loogikat saab järgida ka edasiste stseenide täiendamiste juures, kui on olulised just seda laadi objekti, mis võivad enda paigutus ajas muuta või siis tingimuslikult näiteks otsasõites muuta. Esmalt me vajame kindlasti jällegi 3D mudelit, kus siis oleks vajalik geomeetria ja soovitavalt ka materjalid lisatud, et seda realistlikust tõsta. Antud näites ma kasutan SketchUp tarkvarale mõeldud mudelite jagamise keskkonda 3D Warehouse ja olen leidnud sealt ühe sobiva mudeli nimetusega Road Closed. Nii et olen selle alla laadinud ja seejärel juba avanud ka 3ds Max tarkvaras. Kui see mudel on olemas 3ds Max tarkvaras, siis ma võiksin siit selle eksportida ka FBX formaati ja see läbi siis ka Stingray projekti seda importida. Aga meenutusena eelmises videos sai ka näidatud, et mul on ka Stingray menü 3ds Max tarkvaras, seega võin ma siis ennast linkida olemasoleva või avatud projektiga Connect ja nüüd juba uuesti Stingray ja send all ehk siis saadan kogu infosid 3ds Maxist Stingray projekti. Sisuliselt toimub jällegi salvestamine FBX formaadis, olen näiteks nimetusega Road Closed ja save. Jällegi Stingray tarkvaras palutakse meil määrata, milliste seadetega ma soovin seda importi teostada, jäävad siis vaikimisi valikud ja klikin import. Kui ma nüüd liigun sektsiooni modus ja seejärel navigeerin veidi alla poole, siis ma peaks nägema siin import mudelit Road Closed. Mul jääb üle nüüd see mudel lisada enda projekti ja teen seda jällegi vasaku tiirnuppu all hoides ja tiirin selle siia sõidude peale. Ma valin selle objekti ja pööran nüüd seda sõiduteega risti, ehk siis ma saan kasutada pööramise ja nihutamise töövahendid siit vasakus servast, nihutamise töövahend ja pööramise töövahend. Ja pööran selle siis selliselt, et ta oleks natukene paremini orienteeritud. Loomulikult ma võiksin seda ka 3ds Maxis kontrollida eelnevalt, et ta tõesti oleks veidikene paremini orienteeritud. Aga oletame nii, et ma olen sellega rahul. Seejärel ma lisan siia nüüd ka füüsikalise loogika, ehk siis teen jällegi sellel objektil parema klõpsu ja võtan siit Open in Unit Editor. Seda me tegime ka maapinnaga või taustsüsteemiga. Valin siit Combined ja lisan Create menüüst Physics Actor. Nüüd see suurim erinevus ongi selle füüsikalise, ütleme siis, parameetrite seadistuses, võrreldes siis maapinna objektiga ja need parameetrid, mis mind huvitavad, on siin paremas sektsioonis. Ma valin siit Node kui Combined, seejärel Actor Template, võtan siit Dynamic, annan sellele objektile siis ka mingi massi, oletame, et see võiks olla 15 kilogrammi ja seejärel siit veidi allapoole liikudes ma valin ka Type kui Box, ehk siis piiritatakse see objekt kastiga, ehk siis lihtsam kujund teisena ja Shape Template on hetkel siis obstacle, ehk siis mis tüüpi objekti klassiga on tegemist. Sellega need parameetrid on paigas, ma ütlen File, Save All ja seejärel Exit ning nüüd võin näiteks seda olemasolevat objektiga kopeerida väga lihtsalt, et hoian lihtsalt Shifti all ja tiirin näiteks seda siin veel erinevatesse sõidude osadesse. Nii et loon just kui siia nendest objektidest väikese müüri. Seejärel, kui need objektid on paigas, ma võin jällegi klikkida ka File ja Save All, salvestada kogu projekt ning nüüd juba testida siis mänguna, kuidas need objektid reageerivad minu mängus. Tuttav mängukonsooli vaateaken, jällegi topelt V-ga saan liikuda siis edasi ja D ja A klahviga saan pöörata ning kui ma nüüd kihutan endale siin otsa, siis ma näen, et nad tõesti reageerivad ja lendavad auto eest minema ja juhul kui peaks olema siin ka kallaks, siis nad tõesti ka kukuvad sellest alla. Nii et nii palju siis seeni täiendamisest seda laadi objektidega, mis reageerivad kui neile näiteks otsa sõita.